Abarundi barayamaze bati ngo nta mwuga udakiza. Urwaruka rwahisemwo umwuga wo korora inzuki rufashwe mu mugongo n'umugambi payeje ruramaze gutera intambwe idasanzwe. Akarorero ni Aloyizi Ndayihanze amaso, umwe mu rwaruka rwo muri zone ya Kanyosha mu gisagara ca Bujumbura, yorora inzuki akongera agahingura ibivuye mu buki, akaba aherutse mbere kuja mu ihiganwa ryo ku mugabane wa Afrika, aho yabaye wa gatatu mu bagiye guhayanisha ubuki bufise akanovera. Sanzwe ndumwe mu rwaruka gorora inzuki, abantu gahingura ibivuye mu by'inzuki zitanga, ubuki nk'umubona nkano, kagira ishashara twekeramo amavuta yo kwisiga, ariyo yamubona, amavuta meza cyane, amavuta dushobora gukoresha kugira ngo umuntu isige ase neza. Urabona amavuta ufitanga gutagata none. Kera byari bitugwa kubera ko ni kwasa kuronka amambaraje dutekeramo. Kuvuga ubu turamaze kuronka amambaraje dutekeramo, urwego rwa yase turi kumwe n'ibindi bihugu, ko turaba hirya no hino tumaze kubona ko ibintu byacu nabyo dushobora kubyerekana ku rugero rw'ibihugu bitandukanye. Ubuki ni ingaburo, ntabwo ari byo kunywa ahubwo n'ibyo kurya. Ariko ubuki bwose bufise akamaro kamwe, kugira ngo ubuki bugira akamaro biba bivana n'aho inzuki dadashe. Urabona ubuki nyene busa, ntabwo busa n'ubu. Urabona uri kuraraba ku gicapo kuri amacupa biratandukanye, uburera cyane ako uburahinze. Rero ubuki busaba kugira amakurira atandukanye bivanye n'aho inzuki zagiye kudaha, amashurwe zadasemo. Amaro kumvuza ati none akabijya cyangwa akamaro k'ubuki biwanyu bitandukaniye hehe? Ubuki bwacu rero tubushyira mu bitandukanye bivanye n'aho inzuki zagiye kudaha, turaba ibyo biti bifitiye akahe kamaro ku magara y'abantu. Fata nk'akarorero umubirizi, umufumya. Ukuvuga ubuki bw'umufumya ngo ubuki bwo nyene bwemerewe ku muntu afite ikibazo cya diabete, bari usanga ari ubuki burura. Ni ubuki bwa acacia, n'ubuki bw'umufumya ubwo kwa bafite ikibazo cya diabete, ingwara ya diabete waremerewe kufungura. Rero ubuki bwose ntabwo bufise akamaro kamwe. Nk'ubuki bw'umukaratusi bukoreshwa cyane cyane abantu bafite ibibazo by'ingwa z'amahemero, nka pumo, ibintu byo gukorora nibyo bakoresha cyane cyane. Hama icyo novuga ku kintu cyane n'ubuki, kiraza ko umwana atarakwiza umwaka bamuha ubuki, kubera ko ubuki mu element bita sport. Hama rero metabolisme y'umwana ntibirakomeza ngo nze guhangana n'ibyo bintu birimo ndani. Hama icyo nongeraho kandi kiraza ko ubuki dukoresha ibiko by'ivyuma. Kubera ko ubuki burimo les enzymes vivants. Rero ubuki burimo les enzymes vivants busaba bituma biza kurya ya mpanze ya marema ari mu buki. Twebwe rero umuntu aza kutwitora turamubwira ati ubuki uze kubugura nk'umuti cyangwa uze kugura nk'ingaburo uze kwihereza yo mu muryango. Amabeshi baratubwira ati nje kurondera ubuki bw'umwana kumaze ati afise imyaka ingahe, ari munsi y'umwaka kamwe ati nikunda ko tugobuki abo mutwa kwa muganga, abaganga bamuhe imiti y'abana ko turasanzwe tuzi yuko kizira ko umwana tumuha ubuki. Hama kuko dusizana abantu bagwaye barubwira ati nje shaka ubuki ndafise grippe tumuha ubw'umukatuzi. Umuntu aravuga ati ndafise nsazongwa igisukari, bamaze kutumenyera tuzabaha ubuki bw'umubirizi. Ubuki mu bisaza bwose ni bwiza, ariko biza gutandukanira kugihe umubiri umaze kugira ibibazo. Ubuki bwose basaba gufata ugihe utagwaye bwose ni bwiza ku magara y'abantu. Je nkorera henshi umuntu mwigisha ku rwego rw'igihugu kandi si ku rwego rw'iconyene, ndagena ni muri EAC. Hama tumaze kuza mu competition zabereye muri Oman. Hama tumaze kuba wa gatatu, nzoza muri Jiri mwaka wa 2026 muri Nigeria. Kumva ko uno musi resingiri uwo ngaha gusa n'abandi baradukeneye. Dukorera mu Ruziba muri quartier Mushasha Nyabugete. Hama ni quartier Ruziba mugabo bese bakona ngo ni Nyabugete, ntabwo kujya gaparate kujya kabiri. Hama ndakorera ni mu Rumonge Mutaza, ndabise na centre de collecte Bugenyuzi, aho niho dushobora gukorera. Hama kuri telefone 69 80 85 80 85. Ubuki rero ngo subwo kwihereza gusa kuko bushobora guhingurwamwo imiti ikoreshwa kwa muganga, bugahingurwamwo ishashara hamwe n'amavuta yo kwisiga. Umugambi wacu urimo ko ukomeye kwa payeje kuko yagira dufinansize maze kuduha ingurane, nako twatangwa kwiteza imbere. Dukora ibintu bitandukanye, turafise ubuki, turafise akani bakita tentemede wa propolis. Numuti ku bantu bafise ibibazo by'amahemero tukura muri propolis. Tubwe rero ntabwo twimbura ubuki bwonyene, ubwo timbura ibintu bitandatu mu buki.
turimbura ubuki, turagira ishashara, turagira propolis, turagira vene n'uburyo bamara bw'inzuki. Burya bamara bw'inzuki bakasanzwe bakoresha mu ma anesthesie cyangwa umuntu afite indwara z'ibivyimba. Niyo mpamvu umworozi w'inzuki atagwara malaria. Kubera burya burimo ubudahangarwa umubiri ukeneye kugira ngo umuntu aguma agwaragurika. Turimbura n'ico bita pollen. Pollen n'uburyo inzuki zenda ku maguru, ako kuri tuhava tukabutegera ukiri inyuma tubita pollen. Ako umaze gushika imbere babita pendabel mukate w'inzuki. Twagira n'ico bita amata y'inzuki. Umva kuri dukuramo ibintu byinshi kandi bitandukanye. Kuri turabikoresha twasigurira abantu akamaro kabyo. Niyo pollen uko turavuga abantu basanzwe bafite ibibazo nk'abana bavutse bafite ibibazo amagara yabo atameze neza niba bakeneye cyane n'abantu bako basika mu zabukuru bakeneye pollen kugira ngo servo yabo cyangwa umubiri wabo ugume ufise amagara mazima. Ibijana n'amavuta meza cyane urabona ingene asa n'ishashara. Musanzwe ishashara isanzwe ikora mu mascatrisation igihe abantu baba bafise utuntu kudukomere igihe umuntu abagize ibintu by'ibiherera akasagira amabuto mu maso. Ishashara rero ikora mu mascatrisation tudufata amavuta usanzwe turya amavuta ya irayo tunesore wedo moringa amavuta twayakuramo aya mavuta rero afatana ukugute kandi ajya ayituzi kwa seseka. Ishashara niza kudufasha kugira ngo turonka amavuta adaseseka ko ishashara wana ko isanzwe ari kibuye rero turashiramo tumaze kwishiramo acaza kuguma akatsaba amatakurano kandi kare y'amavuta aseseka. Akabijya rero akabijya nuko umuntu akoreza amavuta yacu umubiri ugumumeze neza. Hama ayakora yashashara ikiza gukinga uruko kugira ngo ugume rufise amagara mazima ugume rumeze neza. Umva rero harimo akabijya kuko asanzwe amavuta kandi arufasha akaba arimo n'umuti ko nta produit chimique zirimo. Abo mu gisata c'amabanki ngo ntibotinya gukorana n'abakora umwuga wo korora inzuki kuko nawo nyene ngo ari umwuga uri mu butunzi. Amabanki batakuza gukorana na banki Bije kandi turakorana na Bankobu turafise na konti muri Copec. Rero nta kibazo cy'uburyo tufise ariko tuko turacabahamagara kubera ko iwacu mu Burundi buragoye kugira ngo interesse umuntu nyene azana uburyo bukwiye mugenda ku ntambwe imwe. Rero ko turagenda ku ntambwe ya mbere ko turafise umuvyeyi Payeje amara dushobora kukenera make basubira kuraduha hama akaduga kigenda mukorana n'andi ma institution ko Payeje iragutse bako afashe ubwa kabwinshi. Ikibazo rero icyo twe tubona ko umugambi wacu ahubwo mu mbona kazoza ya 2040 ni kera cyane. Rero twifuza ko mu myaka nk'itanu iri imbere dufise uruganda rukomeye ku rwego rwa Afrika cyangwa ku rwego mpuzamakungu aho igihugu cy'u Burundi tuzakwekana akamaro kacu n'ingene igihugu cy'u Burundi ari igihugu cy'amata n'ubuki koko. Iyo tuvuze ubuki iyo tuvuze amata inka zirahari n'ubuki inzuki zirahari. Kuvuga ku rwego rwa Afrika u Burundi twacyari mu bihugu bya mbere bifite ubuki bwiza kubera ko inzuki zikeneye amazi. Igihugu cy'u Burundi nacyo kimwe amazi menshi turakeneye amashuka. Aho urabona vegetation n'ubwo gomba karabaha hasi ahanyene turi ubona ko vegetation imeze neza. Kuvuga ko rero amashugwe aboneka inzuki nazo zishobora kuhaba. Niyo mpamvu rero dushaka gukora ikintu kimwe kiboneka kugira ngo ya vision ya 2040 ana 2060 izogere kwego twagize gute twavuye mu nzira abo dufise abandi bantu bashobora kwerekera umugambi igihe twawutangura nawo dusitse. Mbo abavumu tuko turakorera hamwe utafise amakoperative twagiye hamwe kugira ngo dukorere hamwe. Musanzwe iyo ugomba gushika ujana n'abandi ariko iyo udashaka gushika ujana wenyene. Rero rero dukorana n'abandi kugira ngo iby'igihugu bishobora kugira kwimbura tumenya ati umwimbu uno mwaka ubuki twaronse ungana gute, none ko twaronse ubungana uku koshora amakungu ubungana gute, igihugu keneye ubungana gute. Rero twaratanguye ni ibintu tugena bukiye buke ko kugira ngo mukorane n'abantu benshi biragorana ariko mugena bukiye ni ntamwe imwe mu kuyindi kugira ngo dushike ku rugero yaho tuzomenya n'imizinga iri mu gihugu cyose kugira ngo tumenye ati kuno mwaka kwa dufite imizinga ingana uko kwambuye ibingana uko kuma ukurikira kose yamuguvuze ingana gute kugira ngo twembure ibingana uko. Rero twaratanguye ubu turafise urunani rw'aborozi b'inzuki hama twifuza ko mugege ku mwaka twatanguye umwaka w'ubworozi bw'inzuki twifuza ko ku mwaka niwahera tuzokwirimbura karaba aho twatanguriye naho tugeze n'ingo twoshyira kugira ngo dutere intege n'abanyamitahe bongere baje basenga imitahe kugira ngo ubuki bwacu tutwaye mu makungu. Ku kintu kijana n'isoko twe turafise isoko abisoko kubera ko ibyo twigisha tugira abantu nibyo bakora
Amasoko arahari mu alimentation gukora ubuki kwa muganga kubera ko ubuki busanzwe gukora mu bw'amagara twara ko mahiganwa ku rwego rwa Afrika babaye abagatatu uvuga ubuki bw'Uburundi bure burazi isoko mpuzamakungu kuvuga ko twiteguye aho kongereza inguvu kugira ngo dutangwe gusora ubuki hanze y'amadovize tuyazana kuvuga cyangwa kwambaza to kuvuga ko amasoko cyane adushorera icyo kibazo ahubwo yabaye inyishu ahubwo bwo ikibazo dugira kugira ngo turonke umutaho kwiye kugira ngo tureke mu bintu bitandukanye turonke ubuki abene igihugu bo ngaba bafungura nubwo dushaka makungu. Umwuga wo korora inzuki wose umwuga ufise imiziro nkuko batari bake bavyibaza. Mu bworozi bw'inzuki ikintu cyose uratsiga rero natwe ibyo kwiga turabyumva tutibagiye ko ubworozi bw'inzuki bwatangura abasokuru nibo bakoma bikora barakorana n'abami mu bwami buki nibwabura nibwo bakoramo iki nibwo bakoramo inzoga inture n'ibindi ariko ubu rero aho tugeze mu buhinga bwa none bwo korora mu buhinga bwa none ako tuvuze ko dufata inzuki nshasha bakazo tuzana abo tuzana zandi kwa dusanze dufise ukazikorera ibiti bigezweho bijya by'imbaho ko nivyo bitanga umusaruro mwinshi hama tugerageza no korora abamikazi kugira ngo tugwize zanzuki tumaze rero korora abamikazi twimbura umwimbu ukwiye mwinshi hama mwavuze ati none abantu bose babikora inzuki zirajyana bisaba ko umuntu ni passion ni ikintu wihebera kuba ati giye ngo ngiye gukora iki kare baravuga ko abadamu basaba korora inzuki abadamu bararora inzuki hanze barazorora no ngaye mu Burundi bafise abadamu basika ku 8 mumaze kugira gute tumaze gushyira mu mwuga akaba ari nabo babyikorera umva rero nta limiti hari umuntu wese asubira kubyumva ko bati ndasubira kubyiga uko nta muntu agaza gukora ikintu atize korora inzuki nta miziro bizana ikibazo gusa nuko kera basokurura baci ubwenge barashaka kurimita ko hari abantu batorora inzuki bivanye nuko abantu aborozi b'inzuki basanga batonye nk'ibwami ugaca bababwira cyangwa baguma babikorera abantu benshi cyane bituma umwuga ugira gute utagaciro rero nta bintu by'umwuga nta bintu byo kwanga amashengero kuko abenshi baravuga ko bakoresha imiti basokura bavuga ati turashyiramo umuti kugira ngo inzuki zize nta muntu n'umwe afise uburenganzira bwo guhamagara inzuki byo kunda abo inzuki bivanye n'ukungene yumvise akamoto kabigiye mamara nibyo baturira baragenda bagafata ibintu by'ibyatsi ugasaba tuyamo nabigiye mamara inzuki zumva kajya kamoto zikazaziza bakavuga ati n'umuti nasizemo umva rero abantu bamaze kumva ko nakakoresha umuti basoba ati n'umurozi usaba kubikora bijya ibintu utari umurozi no musi rero tuko turakora kuringa tugeze ko ata muntu n'umwe asaba kuvuga ngo muzijya nzuki ngo nzogira inzuki ziza ariko tugeze ku rugero rwo gufata izo nzuki nyene tukazigaburamo imice amakaronda n'ingene tuba kubyaza abamikazi uko dufata bijya binyagu akabije duhindurira aho bya bisanzwe biba amakavamo abamikazi kazavuga bari inzuki nkenge amamikazi agatanga gutamagi okira bavuga ngo harimo umwami w'inzuki ntabaho umwamikazi iyo nzuki zose tubona umwamikazi abayazi donc atamagi amaze gutamagi amaze kuzikabaho ako zijya zijyana n'ingore mbwa ntizibyara